Talofa lenei foi itulā Samoa ae o le faaopoopoga o tala lauiloa Polenesia. O le lona 12 i lenei o aso talu ona faalauiloa e le itulau a leoleo le alii talavou ia Atonio Mikaele, o lo o le iloa mai lona aiga i le Auvaauta, ma faaauau ai le talosaga i le atunuu e faamolemole fesootai le 22222 i le Ofisa o Leoleo pe a silafia e se tasi se faamatalaga i le atalii. O le aso 16 o le masina nei o Ianuali le aso mulimuli na vaaia ai i lona aiga i le 5 i le afiafi, peitai, e oo mai nei o lo o faamauina pea foi suafa o nisi o tagata matutua ma talavou e le i maua lava. Ua faitau tausaga e le o toe foi atu i aiga, masalomia pe ua maliliu. Ae o le le iloa mai o Atonio Mikaele o le Auvaauta, ua lata ai nei i le 2 vaiaso, ua talosagaina e leoleo le fesoasoani a le atunuu mo ni faamatalaga maua, ia fesootai ane se ofisa lata ane po o le 22222. O le vaiaso fou e ae ai aoga a le Malo. Ae o le vaiaso nei lea o lo o faagasolo ai le feiloaiga masani ai faaletausaga a faiaoga o timaiga mo le amataga o le tausaga aoga fou. Peitai, o le fautuaga laualuga lava a le Afioga i le Taitai o le Malo, Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt o le galulue faatasi ai lea o faiaoga ma le Malo. E le gata ina ia faafetaia ma viia le sao o faiaoga, ae o lana fautuaga ia galulue faatasi ma le Malo mai le isi 5 tausaga o faagasolo nei mo le manuia, ma ia toe faamanatu ua le mafai e le Malo ona toe tu na o ia e atinae Samoa, ma talosaga ai i faiaoga, kalesia ma faiganuu e omai faatasi ma le Malo e galulue faatasi mo se manuia o Samoa ma ona tagata. Peitai e le fou le faaletonu lea o lo o agia mai pea i aoga o le le lava o faiaoga ae ua tele faleaoga mai itumalo. Ae tumau lava le faafitauli o le le lava o faiaoga talu ua malaga i fafo isi pe ua sui foi galuega e faasee i ai faiaoga ona o le laiti o totogi. Ae mo aoga ma le taunuuga o suega o le SSLC 2025, e manatu le Afioga i le Palemia e ao ona faaleleia atili, talu toeitiiti o le afa o le aofai o kolisi o lo o manaomia ona siitia tulaga mai le 39 kolisi i le atunuu, 20 na manuia taunuuga o suega, ae 19 o lo o manaomia tele fesoasoani. O aoga na lelei taunuuga o suega e aofia ai le Kolisi o Samoa, St Mary's, Maluafou, Pesega, Avele, Faatuatua, St Joseph, Ituotane, Vaiola, Tuasivi, o Asau, Leamosa, Lefaga, Robert Louis, Babauta Girls, Sagaga, Don Bosco, Aso Fitu, po o le Samoa Adventist, Aana Tasi, Mamoa. Ae mo kolisi o lo o manaomia le siitia o aoaoga e aofia ai Leififi, Faleata, Palalaua, Alofiotaoa, Leulumoega, Uesele, Vaimauga, Anoamaa, Mataaevave, Falealili, Lotofaga ma Lepa, Savaii Sisifo, Aana Lua, Nuuausala, Safata, Paul Six, Palauli Sisifo, Aleipata ma Sanele. O lo o faagasolo ai pea le feiloaiga a ulu o aoga faiaoga i lenei vaiaso. E sili ai le 100 tinā ma tamā mai Komiti o Tinā ma Fono a le Nuu o le itumalo Anoamaa 2 lea na faatasi atu i le Maota Fono o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i solosolo ananafi. E lafo finagalo uma i le polokalame o faagasolo nei e le SVSG Samoa Victim Support Group Toomaga mo e Puapuagatia mo le 13 itumalo. Ua fesoasoani mai ai le Faalapotopotoga o Malo Aufaatasi i le taua o faia nei tetee atu i sauaga, sauaga o tinā ma fanau i lo tatou atunuu. O lo o faamauina pea le pisi ai o le laina 878 74 a le toomaga. O sauaga e talitonu le toomaga mo e puapuagatia o le isi mafuaaga o le lima vaivai ma le lē tagolima, ma o latou fai ai se tasi o auala e faatamaoaigaina ai le fafine nofotane. Peitai, ua faamauina foi i suesuega fai o le isi faaauala mai o sauaga i aiga, aemaise ulugalii talavou o fualaau faasaina. O fualaau faasa ua fai ma mafuaaga faamauina o le pogai o sauaga i totonu o nuu ma aiga ma ua sosolo atu nei i totonu o aoga, ae o nā tagata uma e tofu lava ma talitonuga lotu e agai atu i ai. O le polokalame ananafi na tuuavanoa ai i le pulega a nuu o le itumalo, ae o le aso e oo atu ai sui mai le Ofisa o Leoleo mo lo latou foi fesoasoani i le polokalame o faagasolo nei e aofia ai ma le Say No to Drugs. E 3 aso o lo o faatasitasia ai tinā mai komiti ma tamā mai faiganuu Anoamaa 2 i le Maota Fono o le EFKS i Solosolo ma faauma ai i le aso a taeao. Mo le talitonuina o le siuleo o le Afioga i le Palemia, lea na toe fesili ai lava le tinā talavou, o lo o tatalo mo se fesoasoani i le tapenaga o lana fanau aoga, aua e le o faigaluega. Ma ia toe fia faalogo tasi ai lava i le faamanuiaga lea ua folafola mai e le Taitai o le Malo, Susuga i le Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Fosi Schmidt mo tagata taitoatasi. Tatou faamoemoe lenei ua tapena e le tatou Malo se faiga fou, tulai ai le fesoasoani i le mea lenei o le amataga tausaga taitasi e fesoasoani i matua, o alo, fanau, faiaoga, pe faiaoga Aso Sa, pe faiaoga faifeau, pe faiaoga a le Malo, pe faiaoga a le Ekalesia. O tamaiti aoga uma e mai lalo o le aoga amata, ia faasolo mai primary, secondary, kolisi ma le atunuu atoa. Sa fetuunai ai muniao i le fono a le Kapeneta anapo, e tau faatulaga ai se fesoasoani e amata atu i le tausaga lenei, e fesoasoani mo le back to school. Kapeneta anapo, ou te tolaulauina e faapea, faavasega e le tatou Malo le tinoitupe sa fuafua e vaevae i masina e 3 pe 4. Peitai, ua toe tilotilo le Malo, o le amataga o le tausaga, o le taimi pito sili lena na manaomia ai le fesoasoani lenei. Ma ua faatulaga ai, tuu maia uma ia i le taimi e tasi e faasafua ai le avanoa o lea ua tapena mo le tatou Malo. Faagavagavaga ai le tupe e $32 miliona 250 afe e faasafua mo Samoa atoa i le amataga o aoga ma le tapenaga o aoga e amata ai le tausaga lenei. O lona uiga, e tatau i a tatou fono faavae uma ona siaki lelei le aofaiga o matua, fanau ma tagata ina ia sao ma faamaoni lelei le tulaga lea ua tatou tapena. Ae ou te le fia oo foi i isi mea na fai muamua, e uma ane ua i ai ma tagata faaopoopo ua feoti. A ua lafo le faatuatuaga i le pule mamalu a alii ma faipule ma Taitaifono o a tatou Komiti Fono Faavae latou te tapenaina le faamoemoe lenei mo le atunuu atoa. O lona uiga, e leai se isi o outou uma lea i le taeao lenei e le faamanuiaina i le tatou saofaga lenei. Atoa ai ma latou o lo o i ai manaoga tumau, o le aumatutua seia tau lava i se pepe faatoa fanau mai. Ma ua faatulaga le fuainumera lena ina ia logosaia uma lava taualumaga o le tufatufaina o le $32 miliona 250 afe, ma o le a faamatuu uma atu e le i uma le masina o Fepuali e amata ai a tatou aoga. O lo o i ai nisi faamoemoe e le tatou Malo e ala atu i le NPF, se taimi ia ona faasilasila foi lea e le Minisita o Tupe lena foi fesoasoani. A o le fesoasoani lena, ua na o le aufaisaofaga lava e aafia ai. A o si a tatou mea lea ua faataavalevale atu nei, ia e leai se isi e tuua tatou te aofaga potopoto ai i taualumaga o le tatou fesoasoani. O lona uiga afai e $32 miliona 250 afe e vaevae i le 215 afe, e le i lalo ifo o le $150 a le tagata toatasi o se aiga. O lona uiga o le toatele lava o oe, si ou toalua ma lau fanau, o le tou tinoitupe lena e amata ai le fesoasoani a le tatou Malo e fesoasoani mo le back to school, tapenaga o aoga ma mea uma talafeagai mo le tatou atunuu. O le uluai polokalame miliona sa mapusaga i ai matua mo fanau aoga, aemaise o le Iunivesite ua faaauau ai ona aooga pea fanau a aiga lima vaivai. O faamanuiaga tau tupe mo tagata Samoa, lea ua le gata i polokalame faafoe e fono faaitumalo, ae ua toe siitia foi mai le miliona i le $2 miliona mo le isi 5 tausaga o savalia nei mo itumalo uma e 51. Tala na o lenei itula mai lau Leitio Polenisia.